Fusteti est nascia in Nughedu, no? E crescia in Nughedu Santa Vittoria. Si, finas cando apo isposau, e inoghe si so dae chi apo isposau. Prima rispetiamus sa familia de de su de sorga mia de ma ite si narat, dae cando apo isposau tando so apo biviu sempre inoghe, a Nughedu galu po visita e basta como. Po Fusteti, cali diferentzias ci fiant in in Neoneli e Nughedu? Una diferentzia ddue ddue est, fintzas ancora po narrer, già tenint certas abitudines, fintzas ancora, però ognunu tenet sos costumenes suos, no est chi ando a criticare sos de Neoneli ca non fan a bravas o po caridade. No no però no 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 custu però si in su una diferentzia ddue fut, si si ddue fut e meda puru ddue fut Cando Fusteti fiat pitica, fiat piciochedda. Si e Ci fiat prus genti prus arrica in Neoneli o in Nughedu? Segundu Fusteti. Cambiat unu pagu de de s'ambiente, no no isco si mi ispiego. L'ambiente, non nemmeno la ricchezza. E come si chiama, anche nelle cose di chi nelle sas cosas chi faghimus in in familia no, certos costumenes cambiant, anche Funt diversos. Cosa 'e papai diferenti. E anche il pane, noi nois a Nughedu ddu faemus in s'istadiale sa cussu pane fine fine fine, come si chiama? Sa fresa. A fresa e e poi sa simbula dda faiamus totu pintada totu bene per per gli sposalizi po sas festas, invece inoghe est prus grossolanu unu pagu E e custu pane, custu pane chi est fine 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 fine, inoghe ddu faiant a grussu, ecco non fut bellu comente su 'idda, ma cumprendi? E no, certos cambiamentu chi at cambiamentu meda, finzas si ddu apare. Su is bestiris? Su bestiri? Ah no, su bestiri si. A Nughedu eravamo sempre con gli abiti, a Nughedu sos bestires, mama teniat una cugina maistra 'e tagliu e ite si narat, e sos bestires nos si ddos faiat sa propriu sa sarta, ma inoghe invece sa 'unnedda tui ddas as connotas o? Sas 'unneddas inoghe, ma sas pitzocas puru, non sa betza no, sas pitzocas, invece no, in Nughedu sas sa zente antziana jai a 'unnedda a brusa ddi namus, ma sas pitzocas famus a 'estire, sas camicetas, difati una 'orta da chi fui isposa, s'enia inoghe in pobiddu miu fut militare in in Sicilia e portau unu bistiri unu paghigheddu, no iscollau cumenti si usan como, ma unu paghigheddu e e sorga mia at tentu su 'istiri unu pagheddu prus acollaeddu Tando fui piciochedda degheoto bint'annos, no est chi E però in bikini aveva fatto bella figura. Però famus sa vida, io fui cuntenta, de cando fui piciochedda seu cuntenta, nau sa beridadi. In cali annu s'est coiada? In cali annu s'est coiada? Su chimbanta amus isposau Però fui isposa battor chimb'annos ca pobiddu miu fut prima in su distrettu militare de de Oristanis, fut sergente maggiore, e poi da chi fun isbarcaos sos americanos che ddos iant leados in Sicilia, de inie ddos iant cungedados, tantu apenas finia sa guerra fun fun rientraos e fatu sa 'omo Sa 'omo no no est comente est como, però est unu pagu iscambiada, ma già fut bella etotu, po tando sa 'omo fut bella e fut comoda. E e fatu semus e amus isposadu su chimbanta, su chimbantaduos est naschia custa, sa fìgia manna, su chimbantabator su fìgiu mascu, Pino, e E su chimbantasete custa picioca inoghe. E su maridu de Fusteti ita traballu fiat? No, issu puru fut, teniat terrenu, Proprietariu? Stian stian bene, gratzias a Deus, stian bene, no ischit. E amus biviu sempre de s'onestu triballu. Tengiaiais bestiamini innoi puru? Si, innoi puru bestiamini. De sempre de s'onestu, difati a pobiddu miu ddu cheriant lassare in su distretu impiegau, dopo sa finia sa guerra, e bi nd'aiat ateros chi fuant a triballare paris cun issu in su distretu e no est cherfiu abarrare ca fut afetzionau a sa 'idda, issu ddi praghiat in bidda, fut, e diaici tengiu a figiu miu De issu at bividu in citade, ddu cheriant lassare in Sassari, in s'universidade, dae chi s'est laureau, e no est cherfiu abarrare, at nau no no, torru a bidda. E est fut afetzionau, mi diaici fut su babbu. Tengiaiais bingias innui? Come? I bingias innui fuiant? Sa bingias funt. Mendegardu, Liori, Puntaredone e Carrago. B'at. Carragu? Carragu. Carragu. E in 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 cue at fatu sa 'omo figiu miu, tenit sa 'omo in Carragu. Fut a bingia, prima fut a bingia, ma como est sa paria fabbricabile e per sa metade bi funt is pergolaus ancora, uva da tavola totu e cosas diaici, e ma in basciu tenit sa 'omo. Is atras terras? Sas atras terras. Su Pardu, Mindegardu. Su Pardu. Su Pardu, Mindegardu, Marchedda, Marchedda. Marchedda e Campamela. Marchedda? Marchedda. Marchedda. E cussu est su Pardu e Campu 'e Mela. E cussu vicinu a a sa 'idda, a giossu scolasticu. E s'ortu de sa 'omo e sono milleduecento metri. In su corantacuatru eis cumentzau a fai sa domu. No, su chi ite ses nande, su chimbanta su chimbantases. Su su barantases, barantases, no su chimbantases no no, su baranta su barantases barantasete, su barantotto finiamus, poi amus isposau. In su cincuanta coiaus. Ah si, su su chimbanta apu isposau. Sa 'omu teniat sa corrente eletrica? No, no, inoghe si, inoghe, s'abba nono. Acqua no? No, s'abba no, dd'amus dda pighiamus de unu rubinetto de cue de artu, poi. Innui? Però dopo chi famus isposaos un'annu o duos s'abba dd'amus dd'amus fata a ispesas nostras totu, su de sa su impiantu. E su bestiamini? E su bestiamini. Innoi in bidda? Ah, si, si, sempre in su terrenu chi teniamus. E ite si narat, no, gratzias a Deus giai innoi puru no semus, ripeto, non non semus riccos, però su necessariu no 'epimus nudda a nisciunu, cambiale iscadìa non nd'apo mai tentu. Ma non ti nd'importat nudda de custa Po narrer. E su pani ddu fiat in domu? In domu, pane e druches. Pane e druches. E tando. E su pani fresa cometi fresa cometi in Nughedu o pani de Pane simbula e totu. Tando non che fuan sas pasticcerias no. E daghi faian sos atiares A medas piciocos chi chi funt como isposaus o babbos de familia, ddis apo fatu sos druches po s'atiare. Anche a Mario Casula. A Mario Casula, e poi sos druches de chi dd'ant atiau ddos apo fatos deo, po fiantzamentos, a Lucia Loi. A Lucia. E ite si e tando 'enian po praxere e ddos faio ca non fut totu. E pranzi di matrimoni Anche a casa di tua mamma, ha aiutato in cucina. Su trigu ddu compraiais o ddu faiais? No, de provvista, su trigu de provvista. E innui si molliat su trigu? E chi iat unu molinu prima inoghe, molinu elettricu, acanta innui biviat Pipina Cau, a susu pagu pagu, connotu ddu as tue. Cumenti si zerriat su logu, sa zona? De su molinu. Aspetta. Come si chiama quella zona? Sa canzone de Valeria. Aspetta, come si chiama quella zona? De Valeria de, de sa mamma de Costantino. Sì, sì. In quella, in quella zona è quel mulino. Come si chiama? Chi est su su molinu ddu iat duos operajos, su padronu fut Ibba si naiat Fut gavoesu ma fut isposau inoghe in custas domos chi funt lungo strada, sas domos de su padrone fut issu e sos operajos fuant tziu su pubiddu tziu Rosa Fais E quello è morto in parte. e su pubiddu Cesarina. Monte Albais. In su mulinu, ah? Monte Albais, no. No. Molinu elettricu? Come? Molinu elettricu ci Sì, fiat? elettricu, molinu elettricu cussu molinu. Cando fias pitia no? Invece in Nughedu a pitia ddu teniamus a paba, su su molinu. Andaiamus a custu riu chi andiamus a samunare, Ilisai, e tiu Marinazzi ddi naian a su a su mulinu su de 'idda. Poi però issos puru dopo annos però che dd'an pigau, ddu tenian elettricu, finzas a pagu tempus ddu tenian elettricu. E in Nughedu fiat molinu a abba, cussu dd'apo connotu. E siat su pane bellu, e tantu, prus bellu meda de como. E is drucis is drucis de Nughedu funt ugualis a is drucis de Neoneli? E no, sos amaretos funt ugualis, a chi los ischit fai, a chi los ischit fai, a chi los fait bellos, sos druches, sos amaretos giai, sos pistocos inoghe faent bellos, inoghe puru giai, ite si narat, però sos ateros druches fines Come patipù, per esempio. Comente prima faiamus Come sos bianchinos, los faiamus, già da chi faio su pane ogna chida, teniamus sas puddas in s'ortu, binti trinta puddas, pigao, pustis cotu su pane, mi chircao sos ous, mi faio una bella latiera de bianchinos a canisteddas prenas A canistedda ddu cumprendet? No, eh, grazie Ma a is Deus. drucis ddus bendiat? No. No? Tando non fut a bendere, tando fut si podiamus a nd'arregalare a genti chi trataiamus beni, su 'ighinau, insomma fut totu diversa sa situazione.